культура отличается тем, что она полностью отражает как бы законы мироздания вот здесь, на Земле. И как бы является связующим звеном верха и низа, космоса и бытия жизни на Земле. Рагон ирон ӕмбисонд афтӕ зӕгъы, зын сахаты, дам, Хуыцау йӕхӕдӕг не рцӕуы, фӕлӕ ӕххуысмӕ искӕй рарвиты. Фыдӕлты ацы куырыхон ныхӕстӕ ӕрлӕууыдысты мӕ зӕрдыл, ирон адӕмы зынгзӕрдӕ хъӕбул Гӕздӕнты Еленӕйы рухс ном мысгӕйӕ. Афтӕ зӕгъӕн ис, ӕмӕ Еленӕ кӕй уыд Ирыстонмӕ Хуыцауӕй ӕрвыст адӕймаг, цӕмӕй уый стыр ахсджиаг куыст бакодтаид ӕмӕ йӕ куырыхон зонындзинӕдтӕй фӕндагамонӕг фӕуыдаид йӕ уарзон ирон адӕмӕн. Фӕстаг 30 азы размӕ цы ног дуг ралӕууыд, уый уыд фыццаджыдӕр уды сыгъдӕгдзинады фӕлварӕн. Сӕрсӕфӕны былмӕ адӕмы цы зын уавӕртӕ ӕмӕ хӕрам тыхтӕ тардтой, уыдонӕй фервӕзыны мадзӕлттӕ алчи нӕ ардта, ӕмӕ мӕйдар ӕхсӕвы цӕуӕгау талынджы дзӕгъӕлтӕ кодтой. Уӕд зӕххыл цӕрӕг адӕмтӕн дунейы фарн рарвыста, раздӕр сӕ ӕмбӕхст чи уыд, уыцы сусӕг зонындзинӕдтӕ. Ӕргом кӕнын сын байдыдтой дун-дунейы ӕмӕ космосы тыгъдады сконд, адӕймаджы царды мидис ӕмӕ нысан. Уыцы зонындзинӕдтӕ парахат кӕнынмӕ алы бӕстӕты фӕзындысты, уӕларвон зонындзинӕдтӕ кӕм ахуыр кодтой, ахӕм къордтӕ. Ӕмӕ уыдонӕй сӕ фыццӕгтимӕ Гӕздӕнты Еленӕйы руаджы ахӕм ӕхсӕнад фӕзынд Ирыстоны дӕр. Уый уыд 1987 азы. Уӕд уыцы ӕхсӕнад «Мир через культуру», зӕгъгӕ, райдыдта йӕ рухстауӕн куыст Дзӕуджыхъӕуы национ библиотекӕйы бӕстыхайы ӕмӕ уымӕй бауагъта ныфс сӕдӕгай адӕмты зӕрдӕтӕм, фӕуӕрӕхдӕр сын кодта сӕ дунеӕмбарынад. Она сделала библиотеку духовным центром астинской нации. Вот она не только научная была библиотека, она, была, она начала открывать духовный путь. Именно на Северном Кавказе, именно в Осетии, именно во Владикавказе начала работать вот это мощный, это мощный посыл, это мощная энергетика учения живой этики. И она, она самое главное, она не просто постулировала, она жила по этим законам. Почему ей это все открылось? Потому что она внутренне к этому была готова. Понимаете? А почему готова? Потому что вот люди не могут понять. Они думают, что вот эти знания могут даваться к, к любому. В грязные сосуды, грязные сосуды эти знания не даются. Ӕртӕккӕ живая этика кӕй хонынц, стӕй Блаватская цы радта йӕ чингуытӕ «Тайная доктрина», уыдон та сты уӕларвон зонындзинӕдтӕ. Цы ис иу стъалыйӕ иннӕ стъалыйы хсӕн, цы закъон ис, цы закъон ис мах цы хуры алыфарс цӕрӕм, мӕн алыфарс цы планетӕтӕй, уыдонмӕ цы закъон ис, ӕмӕ уыдон иууылдӕр сты фыст чингуыты. Ӕмӕ сӕ кӕсын куы райдыдтам, уӕд уӕд ӕй бамбӕрстам, бирӕ азты Советон Цӕдисы чи царди, уыдон уыдысты ифарс уыцы зондзинӕдтӕ. Куы ркӕсӕм нӕ ирон адӕмы сфӕлдыстадмӕ, уӕд иууылдӕр рацыдысты, Ленӕ куыд зӕгъы, философи, космический философи, живая этика, иууылдӕр уыдон сты сӕ бындурӕвӕрӕг у, ӕвӕццӕгӕн, уӕддӕр нӕ фыдӕлты сфӕлдыстад. Мӕнмӕ афтӕ кӕсы. Ее книга, известная книга «Мы и вечность», и не только эта книга, но многочисленные статьи, выступления, они посвящены новым идеям. Насколько новым? Она преломила древние идеи космической философии вот к национальному. И, конечно, в этом она новатор. Такие люди, как Елена Газданова, они являются светоносцами. На осетинском языке рухсхӕсджытӕ. И, конечно, благородно, почетно, но очень трудно нести свет во тьму невежества, во тьму бездуховности, во тьму, где под маской порядочности процветает и коррупционность, и правовой, нравственный нигилизм. И вот великая миссия Елены Газдановой, она пошла смело, невзирая ни на какие насмешки, ни на какие умоления. Абон дӕр Гӕздӕнты Агуыбейы чызг Еленӕйы адӕм хъуыды кӕнынц фыццаджыдӕр куыд библиотекӕйы разамонӕджы, ӕмӕ уый, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, уыд йӕ уарзон ӕмӕ ахсджиаг куыст. Фӕлӕ уымӕй ноджы фӕрнджындӕр ӕвӕрӕн Гӕздӕнты Еленӕ бахаста ирон адӕмы культурӕйы къӕбицмӕ, куыд диссаджы чиныг «Мы и вечность» ӕмӕ ӕндӕр мидисджын уацхъуыдты автор, куыд нӕ фыдӕлты зынаргъ хӕзнатӕ, ӕгъдӕутты ӕмӕ ӕвзаджы цы мидис ӕмбӕхстис, уыдоны иртасӕг. Уый размӕ ма 1913 азы нӕ адӕмы цымыдисаг рагон истори ӕмӕ царды мидисыл фыста Темырханты Сослан. Уый фӕстӕ та Еленӕ уыд Ирыстоны фыццаг адӕймаг, 1997 азы йӕ чиныг «Мы и вечности» нын нӕ рагон фыдӕлты ӕвӕджиауы ныстуан ӕргом кӕнын чи райдыдта, уый. Ленӕ тынг курдиатджын, зондджын, ӕгъдауджын адӕймаг уыд. Уыд мӕнӕ уырыссагау лидер кӕй фӕхонынц, разамонӕг ахӕм. Фӕндыд ӕй зонын, адӕймаг а зӕххыл цӕмӕн равзӕрд, йӕ нысан цы у, цавӕр хӕсыл ӕвӕрд уыд, уый. Ӕмӕ уыцы зонындзинӕдтӕ йӕ къухы куы бафтыдысты, куы сӕ раиртӕста, уӕд сӕ ныффыста чиныг «Мы и вечность». Ленӕ-иу арӕх ӕрбамбырд кодта фӕсивӕды ӕмӕ сын-иу амыдта, адӕймаг дун-дунеимӕ куыд баст у, дун-дунейы сусӕгдзинӕдтӕ адӕймагӕй куыд аразгӕ сты, уыдон. Адӕймаг ӕрдзы закъӕттӕ куы хала, сӕ ныхмӕ куы цӕуа, уӕд ӕрдзӕй ӕфхӕрд кӕй цӕуы, уыдӕттӕ. Йӕ чиныджы дӕр, йӕ царды мидӕг дӕр хъуыды кодта, уӕдӕ цас фылдӕр зонындзинад радтам адӕмӕн, хъапп йӕ ныхасӕн уыди уый, цӕмӕй адӕм ахъуыды кӕной, цӕмӕй адӕм раздӕхой мӕ цӕмӕй адӕм ӕмбарын райдайой, цы хъуыддӕгтӕ нӕм ис, цы гъдӕуттӕ нӕм ис ӕмӕ цӕмӕн сты уыцы гъдӕуттӕ. Мне кажется, ее до сих пор не оценили. Все, что она сделала в духовном плане для Осетии, Елену Губеевну не оценили. При жизни очень многим людям, очень многим людям через библиотеку, через живую этику была открыта дорога к духовности в Осетии. И она первая заговорила об этом, она первая обратила внимание. И самое главное, что ей первой открылась связь остинской традиции Ахдау с космосом. Не цы культурӕ куыд уыдис, ууыл хъуыды кӕнгӕйӕ, зӕгъӕн ис, нӕ адӕм эволюцийы къӕпхӕнтыл кӕй ахсы тынг бӕрзонд бынат, кадджын ӕмӕ фӕрнджын кӕй у не взаг. Ирон ӕвзаджы фӕрцы адӕм зыдтой сӕ раттӕг Стыр Хуыцауы ӕмӕ кад кодтой зӕдтӕн ӕмӕ дауджытӕн. Аст сывӕллон уыдыстӕм фондз ӕфсымӕры ӕмӕ ӕртӕ хойы. Йӕ хотӕн сӕ кӕстӕр, стӕл ӕфсымӕртӕн сӕ кӕстӕр. Еры цы цӕуыл дзурӕм, цы темӕйыл дзурӕм, уый ӕвиппайды нӕ райгуырдис. Фӕлӕ райгуыр зондзинӕдтӕ куыд агуырдта, уымӕ йӕхӕдӕг ӕрбаздӕхи къахӕй. Тынг зӕрдиагӕй ахуыр кодта, ӕмӕ-иу йе мбӕлттӕ дӕр афтӕ дис кодтой. Ахуыргӕнӕгмӕ, дам, ахӕм фарстатӕ ратты, мӕ, дам, махӕн нӕ, нӕ хъуыды дӕр никуы вӕййынц, уыдон цавӕр фарстатӕ сты. Мӕ сӕ хъуыдытӕ кӕцыйы кодта. Уымӕй дарддӕр ахуыр кодта, уый ма хъуыды кӕнын, ӕмӕ ахуыргӕнджытӕ уыдонӕн дӕр сты, мӕнӕн дӕр сты ахуыргӕнджытӕ. Мӕ йӕ примерӕн ӕрхастой афтӕ, цӕвиттон ӕрхастой, ома, дам, цы программӕ раттӕм, йӕ, дам, раздӕр ахизы. Дыууӕртӕ къахдзӕфы, дам, раздӕр цӕуы. Мы, дам, ыл нӕхӕдӕг дис фӕкӕнӕм. Се, дам, цы фарстатӕ ратты, уыдон, дам, мах нӕ бон дзуапп раттын дӕр хатгай нӕ вӕййы. Елена Губеевнӕ хёй фӕндыди, цӕмӕй адӕм Бамбарой, ӕгъдау цы у, уый. Нӕ фыдӕлты фыдӕлтӕ цы зыдтой ӕмӕ цы хастой адӕмы хсӕнмӕ, уый махӕй абон сабыргай-сабыргай рох кӕны. Ӕмӕ йӕ фӕндыдис Елена Губельнайы, цӕмӕй уыцы уидӕгтӕм бавналӕм мӕ хосы уидӕгтӕй нӕхицӕн зонындзинӕдтӕ мӕнӕ афтӕ куыд фӕзӕгъынц, ногӕй сӕ нӕ разы рывӕрӕм, зӕгъгӕ, уый йӕ фӕндыд. Ленӕйӕн йӕ зӕрдӕ тынг рыст ирон ӕвзагыл. Уый раиртӕста, ирон ӕвзаг тынг рагон ариаг ӕвзаг кӕй у, ӕмӕ йӕм абон Хуыцау дзӕгъӕлы ахӕм цӕстӕнгасӕй кӕй кӕсӕм, куыддӕриддӕр ӕгон ӕвзаг нын кӕй сси ӕмӕ нын кӕйдӕр ӕвзӕгтӕ хӕстӕгдӕр кӕй сты, уыдӕттыл йӕ зӕрдӕ тынг рысти. Остинский язык, и она это увидела, что Авеста, Ригведа и все эти вот древние писания ариев, они очень четко читаются с остинского языка. Названия, ключевые слова. Йӕ зӕрдӕ тынг рыстис, нӕ фӕсивӕд нӕ мадӕлон ӕвзагыл стыр зӕрдӕ кӕй кӕнын райдыдтой, уый ууыл тынг йӕ зӕрдӕ рыстис. Ӕмӕ арӕх мыхуыр кодта йӕ публицистон уацтӕ, мӕнӕ йын сӕ мах рӕстдзинад дӕр-иу арӕх мыхуыр кодтам. Стӕй мӕнӕ абон нӕ интеллигент уӕнгтӕй бирӕтӕ уырыссагау фӕфыссынц, фӕлӕ нӕм Еленӕ исты уацхъуыд куы рбарвыста, цыбыр гыццыл уацхъуыд дӕр, уӕддӕр-иу ӕй кӕддӕриддӕр ныффыста сыгъдӕг ирон ӕвзагӕй. Уый та ууыл дзурӕг у, ӕмӕ йӕ мадӕлон ӕвзаг ӕнӕкӕрон уарзтӕй уарзта. Иттӕг ахсджиаг у уый бамбарын, ӕмӕ ирон уд йе цӕг амонд ссардзӕн ӕрмӕстдӕр уӕд, ӕмӕ йӕхи куы нӕ фӕхицӕн кӕна йӕ мадӕлон ӕвзагӕй. Мадӕлон ӕвзагыл къух ауигъын, ууыл зӕрдӕ аивын у мады бафхӕрыны хуызӕн, кӕнӕ дӕ иронӕй чи сфӕлдыста, уыцы Хуыцауы ныхмӕ ӕрлӕууын. Ирон адӕмы хъысмӕтыл Гӕздӕнты Еленӕ рагӕй кӕй мӕт кодта, уый бӕрӕг уыд йӕ хъуыдытӕй. Уый уыдис нӕ национ химбарынады бындурӕвӕрӕг. Арф мидисджын, ӕнцон ӕмбарӕн ӕмӕ куырыхон уыдис-иу йӕ раныхас, дыууӕ минӕм азты цы равдысттӕ цӕттӕ кодтам, уыдоны. Уыцы хъуыдытӕ абон дӕр сты тынг ахсджиаг. Диссаджы цӕуӕг адӕм уыдысты нӕ фыдӕлтӕ. Уый сын уыдис уӕларвӕй лӕвӕрд, цӕмӕй бирӕ зондзинӕдтӕ сӕм уыди, афтӕ макӕмӕ фӕкӕсӕд ӕмӕ нын нӕхӕдӕг нӕхицӕй ӕппӕлӕм. Уымӕн ис бирӕ ӕвдисӕндартӕ ӕмӕ кӕй фӕнда, уый сӕм ӕркӕсдзӕн йӕхӕдӕг ӕмӕ нӕ банхъӕлдзӕни, мӕнӕ мах бадӕм ӕмӕ нӕхицӕй ӕппӕлӕм. Хабар ӕцӕгӕй дӕр афтӕ уыди, ӕмӕ сын лӕвӕрд уыди, цӕмӕй цы диссаджы зонындзинӕдтӕ ӕрхастой зӕхмӕ, уыдоны хъуамӕ схъӕздыг кодтаиккой адӕмы зонд ӕмӕ адӕмы удтӕ. Ӕмӕ сӕ сахуыр кодтаиккой бирӕ цӕуылдӕрты. Уӕле, ӕвӕццӕгӕн, Хуыцауы фӕнд уыди, цӕмӕй ирон адӕмы ма иу хатт алантӕй чи баззад, уыдон фӕлварӕнӕн ӕрбакодта хохмӕ, хӕхты фондз коммӕ. Фондз комы сӕ ӕрцӕрын кодта, ӕмӕ уый уыди стыр фӕлварӕн алантӕй цы стыр диссаджы адӕмы хӕттытӕй цы адӕмтӕ ма баззад, цы гыццыл адӕм баззад, уыдон хъуамӕ сӕ удыхъӕд, сӕ удыхъӕды сыгъдӕгдзинад бахъахъхъӕдтаиккой ӕрмӕстдӕр хӕхты, быдыр сӕ нӕ ныууагъта, уый дӕр сӕрмагондӕй хъуыдыгонд уыди. Зындӕр ранмӕ сӕ бакодта, иуӕй зындӕр ран, цӕмӕй сӕ удыхъӕды хорздзинад тынгдӕр равдыстаиккой, иннӕмӕй та уый у бӕрзонд удыхъӕды хицау чи у, ахӕмты бынат, хӕхтӕ сты ахӕмты бынат. Ӕмӕ ирон адӕм хёсы фӕлварӕн радтой ӕвзӕрӕй нӕ мӕнмӕ гӕсгӕ, аирвӕзтысты, абон махмӕ рхастой бирӕ диссаджы этикон культурӕ, царды ӕгъдӕуттӕ, ӕмӕ уый хуымӕтӕджы нӕу. Мӕ мӕхимӕ афтӕ ахӕм фарста раттын, цы хуызы баззадысты къӕдзӕхтыл, ницуал сӕм уыди, уыдонмӕ цы диссаджы хорздзинӕдтӕ уыди, уыдоны тыххӕй тӕккӕ фыст цӕуы бирӕ чингуыты ӕмӕ ӕрмӕджыты. Ӕмӕ уыдон баззадысты мӕнӕ иронау ихы сӕрыл, зӕгъгӕ, афтӕ, дурты сӕрыл, ницуал сӕм уыди, афтӕмӕй. Ӕмӕ фӕхъуыды кӕн, цы хуызы сын бантысти, ӕмӕ ма фӕцуда сӕ уд, ӕмӕ ма фесӕфой хосы адӕм, сӕ къухы ницы уыди, ӕрмӕстдӕр мӕнӕ хӕцы къӕдзӕхтӕ, хӕцы дуры гӕбӕзтӕ, мӕ хӕцы кӕрдӕджытӕ, мӕ хӕцы диссаджы бынӕттӕ. Ӕмӕ хӕцы ран афтӕ ма фыст ис ахуырты, зӕгъгӕ, хӕхтӕ хӕстӕгдӕр сты Хуыцаумӕ, хӕстӕ хӕстӕгдӕр сты уӕларвмӕ, ӕмӕ сын ӕххуыс дӕр тынгдӕр цыдис уырдыгӕй. Фӕлӕ уӕддӕр сӕ къухы фосы стыр фӕлварӕн бантысти уый руаджы, ӕмӕ сӕм уыди тыхджын ӕмӕ карз ӕгъдау. Цы ӕгъдау кӕнын хъӕуы хистӕрӕн, фӕсивӕдӕн цы ӕгъдау кӕнын хъӕуы, уыдӕттӕ иууылдӕр Хосе ӕгъдау уыдысты фыст. Иу зӕронд ус та иу хатт мӕ цуры иу цыппараздзыд сывӕллон мидӕмӕ бауадис мӕ йын сыстади ме йын афтӕ зӕгъын, мӕ хӕдзар куыд и, дӕуыл зӕгъын цас цӕуы, мӕ куыд ын зӕгъын сыстадтӕ. Ӕмӕ, дам, нӕ, нӕ, ды йӕ нӕ зоныс, чи рбахызти мидӕмӕ, уый. Ӕз дӕр, дам, ӕй нӕ зонын, ӕмӕ чи рбахызти, уымӕн, дам, кад кӕн. Ӕмӕ иу хер куы ныхас кодтам Елена Губеевнӕйы, уӕд ӕй хер уӕхӕдӕг ӕй зонут, ирон адӕм йеддӕмӕ ничи дӕтты хёс, никӕмӕ ис хёс ӕгъдау, мӕнӕ ӕрбахизӕгӕн сыстджӕгы. Ӕрбахизӕгӕн уый тыххӕй сыстынц, ӕмӕ йӕ уды цы рбахӕссы, йӕ уд та уый бирӕ чи зоны ӕмӕ йӕ зонындзинӕдтӕ йемӕ чи рхӕссы иу райгуырдӕй иннӕ райгуырдмӕ, хой у йӕ уд. Ӕмӕ уыцы удӕн кад кӕны, чи сысты, уый дӕр. Судя по внутренней духовной культуре осетинского народа, можно утверждать, что предки осетин были посвящены в тайные знания космоса. Надо полагать, что дух народа прошел эволюцию и имеет опыт прежних цивилизаций, то есть атлантов, лемурийцев и гипербореев. Основным принципом предков современной пятой расы, индоарийцев, было гармоничное слияние с природой – для них философия была религией, религия – философией. Древние арийцы не имели никаких церквей и жреческого чиноначалия. Они знали законы природы и жили по ним. Елена Газданова «Мы и вечность». Абон Лена махӕн тынг нӕ фаг кӕны. Йӕ хъуыдытӕ, йӕ зонд цы ныууагъта, уыдон та мах дарддӕр хӕццӕ кӕндзыстӕм. Я убежден, что грядет время, и это время не за горами, когда достойно будет оценена и личность Елены Газдановой, и те идеи, которые она несла в своем творчестве. Память о ней, я думаю, она останется у людей надолго, потому что она столько для людей дала, она столько для Осетии сделала. И именно вот в плане тонкого мира. Ирон адӕмы уидӕгтӕ чи ахуыр кӕны, йӕ адӕмы фидӕн чи тыхсы, уыдон иууылдӕр нымайынц Гӕздӕнты Еленӕйы сӕ ахуыргӕнӕгыл, ӕмӕ йын йӕ рухс ном ӕнустӕм сӕ зӕрдыл дардзысты. Еленӕйы хуызӕн адӕймӕгтӕн вӕййы райгуырӕн бон, мӕлӕн бон та никӕд. Йӕ удуӕлдай куыстӕй цы фарны артдзӕст ссыгъта Ирыстоны, уый никуал бамынӕг уыдзӕн, уымӕн ӕмӕ адӕм базыдтой нӕ национ культурӕйы райрӕзты фӕндаг, ног ӕмӕ ног фӕлтӕртӕн уый рухс кӕндзӕн сӕ зӕрдӕтӕ ӕмӕ сӕ разӕнгард кӕндзӕн фидӕны ӕнтыстытӕм.